Shonnan, bon nochi i bon tardi. Danki pa sigui nos un biaha mas. Mi t'ei, shonnan, mi t'ei. Anke ku e Facebook a wòrdu di un òf otro manera, mi no sa kiko a pasa kuné, pero mi t'ei sí. Mi t'ei i awe nochi ora ku mi kaba ku e programa aki di Partido Komun, mi kolega Javier ku ami lo subi i nos lo duna mas detayes. Mi a traha bèrdat pa tur esnan ku ta puntra i ta sigui, mi a traha bèrdat un Facebook account nobo, anto tur esten nos ta usa esei preparando, analisando i wak kiko a pasa ku esun ku mi ta tin promé ku boso tur ta sigui mi riba dje. Lo mi ke pidi boso pasobra awe mi no por hasié, dus awe mi ke pidi boso ayudo pa share e programa pa mi, like e programa pasobra ami mes no por hasi yun video parti ni share e programa awe pasobra di mes e Facebook e t'ei, pero e Facebook mi no por hasi lokual ku mi ta hasi normalmente kuné, ta manera ku nan no ke pa mi skibi opiná, kritiká, nada. Awor mi ta haña e kos un tiki chistoso pasobra mi sa presis kiko m'a hasi ku e kos a pasa. Dus mi ta haña un tiki lamentabel pa esnan mes ku ta tras di e kos pasobra bosnan mes ta laga sa ken boso ta. Pero mas aki rato nos ta bai mas den detayes k'esei. Awor aki ta ora di Partido Komun i nos ta bai nos ta bai hinka nos invitado djawe nochi Luigi. Eigenlijk Luigi mester a bin ku su team, pero su team no a yega ainda, pero nos ta kuminsá ku Luigi. Luigi, bon nochi i bon tardi aya na Kòrsou. Sí, Natalie, bon nochi, bon tardi, televidente tambe. Danki trobe pa risibí mi den bosnan programa. Awe djaweps e programa ta di komun 4 or di tardi. Korekto. I sí, mi tambe a tende di bo Facebook loke ku ta pasando. Hopi lamentabel. Ja, segun mi manera mi a bisa bo, sas welcome to the club. Sí, ma tende ku ta di komun tambe ta tin un página ku nan a basha bou den un par di ora otro dia. Sí, ja, ta mesun experiencia tambe nos tabata tin ku nos promé Facebook page for di juli ku nan a basha bou den augustus, ku tabatin un kantidat hopi alto di nos siguidónan, anto hendenan ku ta gusta nos. Ora nan a bash'é abou despues di laga nos bisa un luna, dor ku nos a purba tòg ku Facebook wak ku nos por a rekuper'é. Nos a disidí di habri ora ei e nobo ku ta esun aktual for di sèptèmber 18. Ta manera bo ta mira e ta bayendo hopi duru, anto asina mes kontrinkantenan òf oponentenan ta manda nan hendenan pa baha e rating di nos Facebook page. Men di STC tambe ta tumando lugá. Pasobra manera bo sa un page en principio si bo ratingnan ta positivo ta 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 sinku bo ta haña tòg? Sinku strea. Korekto, korekto. Pero di mes oponentenan politiko ta bin saka nan shushi ku nan tin ku saka anto buta un rating òf saka nan opinionnan anto pa asina nan desbaratá bo page. Pero di mes nos tin nos supòrtnan tambe ku ta purba di tene tòg e ta duna un bon review pa loke trata nos partido. Anto mind you e hendenan netamente di Famnan masha konosí ku práktikamente na Kòrsou entretantu ta sinónimo di ladronologia, pero mi no ke bai menshoná fam ni nòmber di hende pasobra ainda mi sa ku tin hendenan ku e fam ei ku si tende drechi, pero ta esei ta e realidat na Kòrsou den e mundu polítiko ku pa bo hasi un kambio den un mundu polítiko hopi shushi, hopi baho eigenlijk, sigur komo un partido nobo ku a bin ku un konsepto kompletamente nobo, ta seta e tipo di kosnan ku bo por spera, bo ta komprondé? Pero ya, ta esei ta realidat, manera mi ta bisa bo tambe, be strong, no give up, no desesperá. Um, anto, um, het komt goed. So, bosnan tin práktikamente un di e programanan mas sigui riba Facebook, sigur pa loke trata e komunidat yu di Kòrsou òf komunidat antiano tantu na Kòrsou komo na Hulanda. Esei ta nifiká ku bo ta bon bezig, netamente ora bo haña asina tantu enemigu na moda di papia den e netamente e loke ku bo ta bin ta hasi. Bo komprendé? Anto, p'esei pa ami esei ta un pluimpje. Ami ta bisa bo ta gewoon sigui boso den ku sigui. Pasobra boso ta riba bon kaminda. Danki. Anto, boso programa ta un dje programanan manera mi bisa bo gou. Mas sigui, mas mira, mas skuchá riba Facebook bou di nos komunidat. Danki, danki Luigi. Danki pa e palabranan. I bèrdat, manera bo a bisa, nos ta sigui, nos ta um, ku fe den Dios, nos ta sigui pa dilanti, nos no ta laga nada kibra nos, nos sa ku e kurason ku nos ta hasi e kos kuné no ta un kurason ku ta um, hasi kos malu, dus e bedoeling no ta pa hasi kos malu, e ta mas bien pa trese klaridat, pa informá, pa trese un balance, pa hende eigenlijk por realisá, manera awe mi haña un par di hende ku ta gradisí um, ku tin e programa. Dus mi ta bisa, hombo, mi no ta wòri ku esnan ku ta negativo, semper y cuando ora cu bo purba haci un hende malu, cora cu e ta bini bek pa bo Sí, mes. de, Esey sí, ta ta e ley realidad. di naturalesa, dus tene na cuenta cu ora cu bo ta haci e cosnan ey, e ta bini bek pa bo mes. Esey ta realidad. Sí. Mirando tambe esfuerzo cu boso ta bin ta haci di trece programanan hopi balansa tur banda practicamente. Pa e oyente of esun ku ta skucha sigui bosnan mira bosnan mes dado momento por forma su propio opinion, su su propio desishon i posishon tambe. Anto esei ta algu ku na Kòrsou sigur ku nos tin mester i ta netamente nesesario. Pues p'esei mi ta bisa bosnan, mi ta bisa abo den e kaso aki tambe personalmente, dal bai Danki. Motivá, sigui. Mi sa kiko ta den e seis lunanan ku mi ta den e mundu polítiko aki. Kere bo den seis luna mi mira hopi kos. Ta imaginá mi. M'a eksperensiá hopi kos. Anto nunka nunka bo no ta stòp di keda sorpresá i astonished ora bo a kere bo a mira tur kos lugá Bo no a mira nada ainda. Anto ainda e cayente di e eleccion tin cu bin, dus Sí. ta mas cos ta bay Sí. sali. Sí, Mas sí. cos. Pero Luigi, bo a bin awe cu un team completo, lider di partido. Ja, ata, ata lider di partido a drenta aki. Sí. Correcto. Sí, mi ta kere cu, Nos tin Otniel De, de Aguirre. Perfecto, sí. Anto, sí, Aldino Schoop tambe tabata tei. Kiko a pasá? Sí. El a kai afó? Aldino Schoop tambe tei. Um, pues, netamente, um, nos tin ku eksponé nos uh, integrantenan, nos miembronan, nos karanan pa poko a poko inter e pueblo ser konosí ku tur e integrantenan di Partido Komun, ya, nan persona, ki tipo di hende nan ta, kiko nan ta para p'e, kiko ta nan balor agregá tambe pa e partido, kada un spesial, úniko riba nan mes. Awe por ehèmpel nos a ban ku un tim di kuater persona na Voedselbank, kaminda nos mes por a yuda empaketá, hinka e sakunan, hinka nan den ka, pa sikiera bo por duna enenan p'e periodo di Pasku aki, di aña nobo ni e fin di aña tòg, algu ku bo por buta un sonrisa riba nan kara, ya. A bai awe por ehèmpel ku Aiki Jezeroen, a bai ku Yadira Beslik tambe, a bai ku Anthony Weber tambe, ku tabata un eksperiencia úniko. Anto mi ta gaña bo, mi mes a bisa nan komo hende, no komo polítiko, pero komo hende, mi ta dispuesto pa si nan yama mi pa ki ora ku ta tambe mi sigui bai i yuda, pasobra e ta un kontribushon pa mi propio ko-siudadanonan, mi próhimo. Pa loke ku ta trata esei. Anto ta yena bo tòg ku satisfakshon na final ku bo ta sinti ku bo a hasi algu útil, algu hopi signifikativo pa e pueblo, pa bo próhimo, pa sikiera ku esei bo por duna nan un tiki speransa den e skuridat ku awor aki ta reina riba e pais pa hopi hende akinan na Kòrsou. Mi kier a duna palabra na Puki, lider di partido. Sí. Puki. Puki, bon nochi. Bon bini Hola, cerca, tur kos ta bon? cerca nos un biaha Sí, mas. danki. Con a laga mi djis cuminda con a bai e dianan aki con Partido Comun ta progresando. Bon, Na promé lugá, un saludos pa tur esunnan ku ta skuchando, ku ta mirando tambe naturalmente. I awe mi a bini ku un bon notisia i tambe un notisia tambe di aklarashon i tambe un notisia polítiko i tambe un notisia tambe di eduká i pa bo por sera konosí mion. Anto den e kaso aki despues di mi notisia lo mi stel masha op prijs tambe ku bosnan ku ta entrevista ku ku tambe ku ta forma parti prensa de e kaso aki manera mi a bin ta bisa kaba den un proposishon di lei ku mi a hasi di eduká i informá bon ta masha importante mes anto lo mi sugerí esei tambe si bo Natalie. Wak. Mi ke trese un kos dilanti, m'a ripará ku aktualmente hopi partidonan polítiko, mi ke pa tur hende skucha hopi bon loke mi ta bai bisa, partidonan polítiko a kuminsá ta bin ku nan kampañanan, nan a lubidá den e kaso aki e mal maneho di koalishon. Nan a lubida e mal maneho por ta di un e e oposicion cu tin of wat dan ook temporada ke ta ta un coalicion. Nan a lubida tur cos. Nan ta subi riba lomba di Partido Comun. Dicon nan ta subi lomba di Partido Comun? Pasobra nan ta mira cu nan tur ta na peliger. Dicon na peliger? Pasobra nos ta organisa. Partido Comuno, Mi Pueblo, no ta un partido cu ta bende patria. Partido Comun ta un partido cu tin un pensamento y un ideologia y un filosofia Kon ta ban saka e pais aki for di den e chukumpé, e debakel, e problemanan ke ta den aki ku nos ta mira ku lo no tin otro solushon? Na momento ku bo depositá bo voto pa Partido Komun, pais no a kambia. Pais a keda meskos. Nada, nada, nada no ta kambia. Tur esnan ku papia ku e kens Pasobra nan ta nan ta inteligentemente bezig pa konvensé abo kontra di nos. Nos partido ta un partido meskos ku tur otro partido. Na momento ku nos asigná i haña asiento den parlamento, si nos logra drenta gobièrnu, Nos tin locual cu otronan te ainda no a bin mustra. Ate ahi. Nos tin nos plan di gobernacion. Atan aki. En bes di bo ta para bati Partido Comun perde bo tempo, bay traha cu aki. Paso ora Partido Comun drenta, pais no por bira di Hulanda. Pais no por bira nada. Ta pa medio di un referendum nacional Nos por bini ku e kambio. Un referendum nashonal, tur partido ku ta respetá su mes i ku ta respetá demokrasia lo ta habrí pa bai un referendum. I si abo ta independista i si abo ta kere tambe den outónomo den Reino, bai referendum anto pa bo wak ta kiko e pueblo Total ta para p'e. Anto esei nos ta yama bos di Dios, ta bos di pueblo, bos di pueblo, ta bos di Dios, vox populi, vox Dei. Mayoria ta konta. Anto. No papia mas kuenti Partido Komun ku Hulanda ku kiko, nos ta kere ku nos ta kere ku Kòrsou mester bira un munisipio hulandes. Nos ta kere esei. So nos a sinta evaluá tur e benefisionan i nos ta kere ku esei ta un solushon. Nos ta kere den e parti di salubridat, e parti di infrastruktura, di enseñansa, e parti sosial, e parti hustisia. Wak wak un prizon ku nos tin. Kon nos ke pende nan resosialisá den dje? Hulanda awor aki ta minimalisá su prizonnan, aki nan tin ku traha lugá pa sera hende. Ke men di, nos ta kere si kumpra un Hulanda bin Kòrsou mi no mester paga infrarechter, mi no tin ku duna Hapon mas e sèn, kore un outo ku stuurwiel na man drech. Ke men di, mi pon un outo kumpra barata tambe na Hulanda, anto mi ta paga vracht so. Mi mester kumpra un kropsla mas di diesinku elo, pero a lo menos si bo kumpra un 69. Mi kumpra uno. Mi kumpra un kropsla pa 69 eurocent. Anto mi mi male mes laga nos bisa ku un par un tres kuater sinku mes ke tu bai ta keda mas barata mi kalidat di bida subi. Ta p'esei nos di Partido Komun a bini ku e pensamentu ku Kòrsou mester bira un munisipio hulandes ban yega pareu ku e hulandes. Awor ni maske bo bisa nos no lo yega nunka pareu kuné awor aki na unda bo ta bo ta leu fe pareu e ora ei. Awor legu mai tur e kos ei Si mañan Partido Komun gana elekshon no, nada no a pasa. Kòrsou a keda mesun kos. Esaki a pasa. Esaki. Nos programa di gobernashon pa pais Kòrsou. Atele, nos a dura dos dia pa pasa den nos programa di gobernashon. Kua partido a duna abo pueblo e respèt Awor por ta bo gusta mi, por ta bo no gusta Luigi, por ta bo no gusta nos, bo no bo no gusta Partido Komun, bo ta bati nos, bo ta hasi e koi e kos ku bo lo bo no tin ku hasi ei, bo ta grita, bo ta skibi comment malu, tur hende ta ripará ku bo ke defendé. Kos ku ta robes, pasobra no tin un hende ku bisa ku nos tabata den un tempunan na aki bebe kaba. I ta p'esei ta kere pa bira un munisipio holandes, pero esei no ta nifiká ku si nos ni no nos kue tur asiento mes, tur e stulnan nos a kue. Nada no ta pasa ku pais. Pais ta keda meskos. E úniko kos si ku nos ta para p'e ta pa un referèndum. Anto tantu e pa e partido independiente, esun ku ta kere den outónomo den Reino, Tin ku bai un referendum pa wak en bèrdat despues di evaluashon di dies aña komo pais pa wak unda ta parando. E realidat amargo ta esun ku no ke tende pero tin mayoria si ku ke tende ta ku tur e polnan i tur e análisisnan i tur e investigashonnan ku wòrdu hasi ta ku pais i den tur huki ta wòrdu papiá ku pais ke un referèndum. Esei ta nifiká si pais ke un referèndum, ami siudadano, hòmber simpel, Puki Alberto, Miembro di Partido Komun ta kere ku tin un motibu ku nan ta pidi referèndum. Mi no ta kere ku ta pidiendo referèndum pa Kòrsou keda outónomo den Reino i esun di Kòrsou bira independiente. Lubidá! Anto ta p'esei mes Bo mester tin e kurashi pa bo bai e referendum. Pa tur esun ku ta bisa mi, ey, na mi un tiki di outonomia, shonnan, Georgenomia ku se yama, bo ta holé tòg. Bo ta holé tòg. Ke men di, no tin otro realidat. No bin papia nunka mas pueblo abo ora ki si un hende bin papia ku hende Hulanda over di Partido Komun, Bo sa kaba ki bo tin ku bis'é. Pa e palabra keda den hachi, bo ta bis'é bai dal bo pia un bon labá. Pasobra, ki ta pasa, Partido Komun, un bia mas, un bia mas, Natalie, sorry no, mira aki. Wa mi drumi riba mi kusinchi aki. Programa di gobernashon. Mi ke pa e partidonan bini ku e programa di gobernashon. Tin tres luna falta pa elekshon. Nan duna e pueblo respèt, bin bisa kiko ke hasi. Ata, ata nos hasi aki, mira aki. Awor, nan yu no a bin kuné. Nos a traha un programa di gobernashon na un nivel altísimo, nivel oropeo, den su kontenido pa duna informashon dikon pasobra nos ta kere ku asina e por elevá. Tin partido shonnan ku lo no bai bin ku programa di gobernashon pasobra nan no dia ku no por di elevá nan ku ora ku nan bai bai nan ke bai dirigí bo pais papa. Komprondé? I si mi bisa bo ku nos no ta kere simplemente den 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 título ke tipo kos, nos ta kere den hende i su personalidat i su karakter. Pero toevallig ta seis dokteranders ku a studia den kada un di e ministerionan ku a yuda traha e kos aki. Anto mi ta orguyoso dje esei. Paso tende nan Mas, mas. I Seis básiko, mas ku seis. Ok. Bon, laga mi, Ok, mas ku laga mi. seis. Ke men di ta control tras di control tabata tin. Anto pa mi trece un último kos ta palabra. Aldino konta ai. Mi ta kontent di mira bo. Sí. Aldino ta di mute un rato, mes nos Pa ta mi bai trece pe, un punto ora hopi ku importante dilanti. E punto hopi importante ta ku Inter e pueblo ki a papia di un dama, un señora, Goudapel. Tur hende a papia di e señora Goudapel. Señora Goudapel a duna su rekomendashon dies aña pasá ku e pais aki mester a bira un pais outónomo den Reino. Anto Luigi sa tur e detayesnan ta dikon tambe el a bisa e koi. Nos ku tin e mira pa e pais aki bira un pais parti di Hulanda, nos ta bai hasi señora Goudhapel e simpel pregunta ke ta pensa, pasobra señora Goudhapel no ta mará na yun organisashon polítiko. Señora Goudhapel a bisa simplemente, Kada tempu ku su kos, kada situashon ku su sistema. N'e momentunan aki, UPG, Parti di Hulanda, paraplu di Europa. Kos a kambia. Pero mi no ta bai den parti tékniko, pero mi ke sigui si pa hende sa, nunka mas! Pasobra kada bia ku bosan bisa ku nos ta bende patria, bosan ta ofendé e mayoria di e pueblo si ku ta pará pa e kos ei. Nos ku nos pensamentu, bosnan ku di bosnan, Mesun kos bosan ta pensa ku nos ta bende patria, nos ta pensa bosan ke mata e patria, anto ta mion bo ta bende ku bo ta morto, pasobra bo ta asina e tati Tulio no ta ke pa nan mata su yu na Francia, a la mand'é Haiti, chai a la mand'é, a la mand'é bin bende na Kòrsou ya. Lastimamente ku ta un gran luchador pa su libertad, cual ku ta algo mas importante mes. Y ta un, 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 esei nos ta yama un, e ta un héroe berdad. Pero di tur forma, mi ta, mi ta, mi ta duna bo palabra bek, Natalie, mi ta spera pa comprende Danki. kiko mi ta kere splika. Ku Mi seka a nos comprende bo, ta un mi a partido comprende bo, pero ma común mira. y corriente nos ta. Mi a comprende bo, ma mira hopi pregunta cual mi ta haña nan ta hopi importante paso hopi hende ke sa tambe ta con bo ta cuminsa na haci e locual cu bo ta bisa, unda ta cuminsa cu e parti ey, si bo bay referendum anto bo perde kico ta pasa, pero shownan mi tin mas invitado di Partido Comun. Entonces e preguntanan ei, ami lo ke anotá nan, anto despues nos lo bai mas profundo den nan pa asina Puki i Luigi por splika, pero awe laga nos please duna Aldino i Otniel tambe e oportunidat pa pa boso por sera konosí ku nan, laga mi kon kuminsá ku Otniel. Natalie, bo ta permití mi dos minuut so mas? Dos minuut so mas, por fabor? Bo por permití mi dos minuut so Luigi, mas? dos minuut so mas, dos minuut. Awor ki mi ta 27, 20, 27, 27 minuut, dus na 29 minuut. Bon, tende. Pa tur esnan ku ta puntra si nos mester bai un referendum, anto nos pèrdè, n'e referendum no ta nos a pèrdè, No ta nos a pèrdè, simplemente nos a bin presentá un opshon ku ta bon. Nada otro, ata nos programa di gobernashon sin referèndum aki, shon. Esaki ta programa di gobernashon por a drenta gobièrnu manera tur otro partido responsabel ku plannan pa e pais aki. Atel aki. Un ta referendum nos a bin hasi, pero esunnan ku ta kontra di referendum ta kontra di e demokrasia. I ta kon i si referendum sali ku pais ta bira independiente, ata aki den independen independensia nos tin wak ku nos ta lucha ku esaki. A lo menos otro hende sa den independensia si mi ta haña bo lo haña mi. Mi no sa sa ken di bosan si lo haña pero ata esaki aki. Komprende? Pensa ku den independensia Kòrsou ta bira manera Haiti, bosan ta totalmente robes. Kòrsou lo bira muchu mas bunita. Kòrsou lo krese, floresé. Pero un kos si, bo no tin, abo a risibí nada di bisa. Lo bo wak chines ta kanda aki riba nan, no? Ku, ku, ku tur otro tipo di rasa ke men, bo no tin nada di bisa. Asina nan lo hasi ku e pais aki. Entonces, si ta esei nos ke hasi, anto riba un tambe ta oké, no? Pero atrobe un bia mas, no ta referèndum, nos no ta gana òf pèrdè na referèndum, shonnan. Ta un desishon dje pueblo. Nos ta duna konseho, ta p'esei nos ta pará pa un Kòrsou, un munisipio hulandes nobo. Den nos plan di gobernashon nos no por skibi nada manera ta ta Hulanda nos town style. Nos Por tin ku dos trae minuut a pasa. segun e kultura djaki nan ta drai, segun e gobernashon ta bai, segun e kos. E men, nos no tin nada ke ber, nos ta pará pa un munisipio hulandes nobo, na aña 93 tambe Stanley Brown a hasiel. Ok? Ok. Mira e problema, Stanley Brown ta tin otro kontenido naturalmente, pero nos mester respetá pa demostrá polítika di madures. Anto Sí, esei ta awor esei ta nos pensamentu i esun ku ta kere ku nan por maneha e pais aki, nos tin nos plan di gobernashon, nos a demostrá di ta serio fe den kuminsamentu te ku awor aki. Ok. Bon, danki Puki. Nos ta bai pa Otniel. Otniel, bon nochi, bon tardi. Danki pa ta huntu ku nos den programa. Anto nos lo ke sa ken ta Otniel. Mi ta tende un Feliz echo. nochi. Escucha mi awor? Sí, awor mi ta escucha bo. Sí, feliz nochi pa bo Natalie y tambe na tur bo siguidornan. Y a la vez danki pa mi por te awe den bo programa. Asina e tur siguidornan por sa awe ken ta Otniel y kiko mi por aporta cune e pais aki despues di diesnuebe di maart 2021. Otniel, bo bo verbinding ta hopi malu. Mi ta keda tende e ta pega, pega, pega. Bo ta dreche pa mi tur este mi ta bai ku Aldino? Please. Aldino, bon nochi, bon tardi. Danki pa ta huntu ku nos den programa di Partido Komun. Awe bo ta promé bia serka nos. Exactamente. Buenas noches, buenas tarde, Natalie. Aha. Un placer Ken pa ta ta Al- presente awe. Igualmente, placer ta di ser reconocí ku bo ken ta Aldino Schoop. Bon, Aldino ta un miembro awor aki di Comun. Anto, si mi djis rewind mi CV un rato pa bo. Mi a studia na Hulanda, mi a biba binti aña na Hulanda. Mi a studia den diferente ramo di sociaal werker y tambe e parti di skol. Mi a traha na diferente instancia na gobierno, vooralmente den sociale zaken, mi a traha den reclassering y mi a traha mi a traha na asielzoekerscentra hunto cu Internationaal Rode Kruis pa e parti di asielzoekersnan cu tin na Europa cu ta ta biniendo Hulanda. I mi a disidí di bin Kòrsou bèk pa sigui ku e yudansa. Ah, mi tabata partijlid tambe di Partij van de Arbeid na Den Helder, den gemeenteraad di Den Helder. Anto einan mi a kuminsá ku interes pa polítika. Ora mi a yega Kòrsou, mi a wòrdu aserká dor di un partido, un otro partido polítiko, kaminda mi a pasa mi, laga nos yama mi estudio di kiko por i Ah, tambe anto ta kiko kua no por. partido polítiko esei ta? Bon, mi a pasa den Partido Nacional y, y, y tambe den Partido uh, Man. Ok, ok. I awor bo ta den Partido Komun. Kiko ta pone ku Kompará ku e dos otro partidonan i ku otro kada un ku diferente ideologia, diferente manera di mira kos, kiko ta pone ku awe bo ta disidí ku bo ta uni bo mes ku Partido Komun? Bon, mi ta kere esei tabata un hopi duidelijk pa mi, netamente pasobra mi tabata den e otro un partidonan ei. M'a mira, m'a bak hopi kos mei, m'a representá Kòrsou internashonalmente tambe na na Santo Domingo, Venezuela i na Chile pa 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 Kòrsou den polítika. Anto einan m'a studia hopi kos di partidonan, anto m'a mira ku, hepa, tin algun kos ku ta bayendo robes. na Kòrsou i e problemanan ku ta bayendo robes na Kòrsou ta kuminsá netamente den e partido polítikonan ei. Ora bo wak e partido polítikonan ei no, bo wak e direktiva i esnan ku ta manda i esnan ku ta trae kortina ku tin bia bo ta mira ku hopi bia bo no ta mira, anto bo ta mira duidelik kon e gobernashon, e koalishon ta hasi su trabou pa medio di e partidonan ei, pa medio di loke a nan ta bin ku un ideologia, pero na kaminda e ideologia ei ta verwater. Ma mira masha masha hendenan prominente den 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 gobernashon ku ku ora mi a mira nan ta grita pro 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 mi ta bisa hey unda bo ideologia keda unda bo pasado historial di bo partido ku a lanta den un statuto ta unda el a keda eh anto e nan mi di tin algu ta bai robes aki nan te ora mi a a sinta tende e ideologia di partido komun prome ku mi a join nan Anto nan a hala mi atencion, anto esey ta ta un dje puntonan cu mi di hey, algo nobo, algo no usual, un partido cu ta hiba un ideologia nobo, cu ami ta sinti mi comodo den dje. Pasobra si bo mira Natalie, cuanto nan ta gritando awor akinan di di Hulanda no, Hulanda no, tur tin yu, nieto, casá, ex casá, tur si biba na Hulanda, siña na Hulanda, tur a siña aya bin aki, anto awor bo ta grita Hulanda no, ki ta e motibo Hulanda no? Esaki tin nada ke haber cu rasa. Nada, nada, nada. Anto bo mira e kosnan ei, mi ta bisa, no, kon hende ke tin un kambio? Ami a studia binti aña, òf mi a biba binti aña, mi a studia, mi a eduká mi mes, mi a yuda aya na Hulanda, anto mi ta mira e loke mi a studia ei, ta netamente loke mi ke yuda mi pueblo kuné. So sin por ta dilanti pa mi, mi pueblo, no ami. Anto hopi bèrdat, mi a mira awe un kaminda skibi, hopi ta grita, mi ke yuda mi pueblo, mi pueblo, mi pueblo. Ora bo yega den koalishon òf den gobernashon, bo ta mira nan ta yuda e pida pueblo ku nan ta para p'e. e very good friends nan etcetera etcetera. Anto prome ku mi a drenta aki den den Partido Komun mi ta den kombersashon ekstenso ku Luigi i Puki paso mi ta un hende masha ferfelu mes, mi ta gusta puntra dikon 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 anto vooral si mi no ta di akuerdo mas ku e sistema ku partidonan tradishonal ta profilando hoy en dia, matando nos pueblo, hincando nos Kòrsou den un buraco casimente sin salida mas, cu cu anto ta gritando statuut, ta gritando autonomia, ta gritando tula, ta bien como bo ta tende dianan aki, pero bo no ta tende nada a base como e ta yuda e pueblo ey. Fue un comienzo cu mundo a bisa mi nos ta bay e direccion aki cu pueblo, esaki nos ke bay haci, nos ta bay traha nos programa di gobernashon pa nos ta sólido i bo a puntra pregunta hoy na Puki tambe kon ta bai hasi kon ta bai hasi pasobra nos ta un partido ku ta sigur di su mes nos ta pisa tera firme pasobra si no tin referendum nos programa di gobernashon ta loke ta bai goberná e kuater añanan aki nos ta sigur di loke nos ta hasiendo nos ta sigur e kaminda ku nos ke kana i ku ken nos ke kan'el. Aldino, ora ku mi skucha bo, mi ta bai bèk na lokual ku bo a bisa apar di bo background. Bo a partisipá na elekshon pa Partij van ku Partij van de A na gemeente Den Helder, gemeente Den Helder. Anto awor boso ta para tambe pa un gemeente di Hulanda, pero bou di e paraplu di UPG. Kiko eigenlijk pa abo lo hasi e diferensia òf kiko lo Ta e ora ei komo un hende ku a partisipá na un deelgemeente elekshon i awor na un munisipio di di ke beni esun di Kòrsou, kiko pa abo lo ta e benefisio òf kiko e kosnan lo ta en komun pa abo ora mi mir'é asina aki? Bon, e kos ku ta en komun ku e gemeente ta traha pa su bewonersnan ke tin. Kada gemeente na Hulanda tin su otro nesesidatnan i su otro, laga nos bisa, gobernashon. Kòrsou bo tin wak den su totalidat. Ora mi wak esei, e kos ku ta bin erbij ta e nesesidat ku nos pueblo tin awor aki. Kòrsou no ta bira diferente gemeente, ta bira un gemeente grandi. Bo tin ku mir'é ku bo tin ku bai. goberná e e e nos isla aki komo un gemeente, anto e loke ta e kambio, e kambionan ku tin ku bin ta netamente ku loke ayanan nos hendenan ta mira, t'esei nos ta bin haña akinan tambe. I así ora mi ta papia ku hende den den públiko òf ku ta aserká mi òf pa hey UPG bira parti Hulanda no, bira parti Hulanda no, bira igual ku Hulanda. Anto mi ta splika nan ku hopi bia vooral ora mi bai e barionan marginal mi ta puntra nan ku nan tin famia biba na Hulanda. Hopi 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 dikon nan a bai? Kòrsou ta malu. E dikon Kòrsou ta malu? Un tin uitkering, un tin sèn, un tin kuminda, un tin un skol, mi yunan un tin un porvenir. Anto mi ta splika nan ku netamente ta esei ta e idea pa nos bira un munisipio. Pasobra ora bo bira un munisipio di Hulanda akinanan, bo ta bin haña mes un derechonan ku bo prima, ku bo primo, ku bo ex, ku tur hende ku ta biba na Hulanda n'e instantenan aki, bo ta bin haña mes un derecho ku nan. I nos tin ku kana e kaminda ei pa yega einan si. Anto e promé kos ku nos tin ku hasi ta gana elekshon, anto yama un referèndum. So te ainda mi no mira niun otro partido ku a grita nan ta nan ke nan ke yama un referèndum ku no ta komun. Tin ku awor ta vislumbrando ku nos ta eens ku un referèndum, pero niun no hasié. Anto pa bo por yega einan, ta referèndum bo tin ku bai. Entonces esei ta e diferensha entre e e munisipio na Hulanda kaminda kaminda mi tabata ta aktif den dje, mi no a no a no a partisipá den elekshon pero tabata aktif den dje i ku Kòrsou òf e munisipio ku nos ke hasi na Kòrsou akinan. Kiko lo bo bisa esun ku lo bisa bo, sí, pero Boneiru òf Bes Eilanden tin e e laga nos bisa e eksperensia di bira munisipio, anto nan sí no tin e benefisionan, pero sí e laga nos bisa e karganan ku manera Hulanda. Dus kiko lo bo bisa e hendenan ei? Pasobra bo tin hende ku ta bisa bo tambe, ya benefisio ta masha bunita mes papianan, pero tin bòshi belasting, tin bòshi otro kos ku ta bin derbei. Ki kon nos ta hasi paga nan? Pasobra nos tin florin akinan na Kòrsou i nos hendenan no kustumá ku e kosnan ei, nos no sa kon nos tin ku hasi ku e kos ei, pasobra si nos ke bira igual, ta tur kos ta igual. Kiko lo bo bisa? Bon, pa kuminsá ku e moneda ta algu ku ta un un algu di transishon, ta di un par di tempu ya bo ta bo ta kustumbrá kaba. Bo ta kòrda nèti, mi no sa ku bo ta na Hulanda e tempu, ora nos a kambia di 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 florin hulandes bai euro, tabata ta un Ah, bo yega nèt despues, ok. Tabata ta un heisa na Hulanda i nana, e kokin ta bai, tur hende a reklamá, en ta bon, en ta. Despues di un dos tres luna no, Niun hende mas no ta papia di di e kambio di florin hulandes na euro. Un kos nan ta por a papia di dje ta e e ku a bira mas karu, tin kos ku no a a a a a a wòrdu gelijk getrokken, etcetera, etcetera. Dus esei ta un asuntu ku mi ta kere ku ta bai masha fásil mes. Di dos, Boneiru a kis loke Boneiru a kis, Anto nos ta kis un otro un kos. Kada ken ta kis pa su lucky lucky um, um, issue. Si Boneiru no a, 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 a studia materia bon um, um, kon pa bira un pais overzee, komun si a studia bon, kon so komun a bai, no bai pa FIG, el a bai pa UPG, ku ta nifiká bo ta bira igual. Awor, bira igual ta hopi mas haltu ku loke gobi, uh, Boneiru a kis einanan. Dus, esei ta un dje puntonan ku mi ta kere nos maestro Luigi ki a kont'é ontiegelijk a kaba riba tur social media i tur entrevista ku el a hasi e diferensia ku bo mester haña pa bo pa bo por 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 hasi e kos aki action. Tur hende ta bai wak Boneiru, wak Boneiru, wak Boneiru, wak Boneiru. E ideanan na Boneiru ta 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 diversifiká. Un part ta bisa ke ta bon, un part ta bisa ke ta malu. Hendenan ku mi mes a a a a a papia ku nan, pero nan a kis, esei ta e gobernantenan dje temporada den a kis e kos robes ku tin Boneiru un tiki ku a stanká awor aki. Pero Boneiru tambe por wak riba nos aki para dia pa nan tambe bira UPG as het zover komt. Kemeni lo bo bisa mi ku Partido Komun a sinta studia e situashon di Boneiru i saka e foutnan ku ta a bai den e proseso ku a kana na Boneiru i awor boso a bini ku enteramente otro kos ku lo por ta mas, hopi mas mihó ku e situashon ku Boneiru a hinka su mes aden bou di e LGO? Exactamente, esei mi ta kere. E diferencianan di di e escoho di LGO anto cu UPG ta bastante grandi, anto cu esun escoho di di laga nos bisa e e e UPG cu nos ta bay p'e awor aki ta mucho mas amplio cu ta duna e pueblo tambe hopi hopi mas derechi pa nan actua y no actua den un pais abri pasobra despues tambe cu hasta nos por bira parti di Union Europeo. Anto eseinan ta algo cu mi ta kere cu. Aki un par di dia ke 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 sosten di e pueblo ku nos logra e referendum pa bira pa bira igual ku Hulanda, mi ta kere Boneiru lo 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 sigui rapidamente su gobernantenan anto lo sigui rapidamente. Ta un inschattingsfout mi ta kere ku nan a hasi òf mihó bisa nan no a studia e materia bon mane mane Luigi a a studi'é i tur esnan ku a buig over di dje ei ku ta eksperto den e parti einana. Anto ta bisei mi ta konfia den e e e loke nos ta bay p'e awor, e ideologia ku nos tin pa bira parti igual ku Hulanda. Nos no ta bay kambia Kòrsou, nos ta bay kambia niun kultura, pasobra es mas nos ta bay bin tambe ku un proposishon di lei di kultura, pasobra kultura awor aki ta finesto atrobe, anto un entidat, identidat di un pueblo ta su kultura, anto bo mester sa ken bo ta pa bo por habri bo boka i bringa pa loke bo ke. Un ta bo historia ta ta tipifiká ken bo ta, sino ta bo kultura i ken bo ke bira i kon bo ke bo ke bo ke trese esei dilanti, ta esei ta buta ken bo ta komo komo yu di Kòrsou. Ok. Aldino, danki di a sera konosí ku bo awe nochi, di a skucha bo bos. Ami ta kere, ta kere ku Partido Komun lo bin ku bo den un otro programa y asina bo ta haña mas espacio pa vociferá locual cu bo ta para p'e y locual cu bo ta kere, pero awe tabata djis un un sera conocí y mi ta masha agradecido cu bo a bini un rato, ta bai un rato na Otniel cu tambe a bini bin sera conocí awe. Sí, Natalie, danki pa Bon espacio. nochi. Bon nochi, danki pa espacio. Sí. Espacio. Sí, Natalie, manera ku ami por bisa di mi parti den e camino hudicial, ami a studia na Aruba como polis y a biba einan y a traha na semper bai mi ta tin corazon. Ta ami ta ten e verbinding malu of e ta bon? E verbinding en berdad mi tambe ta sinti e mal. Escuchame ho? E ta keda pega. E ta pega, si, e ta pega. Otniel, bai over riba data so si bo por. No tin suficiente data. Si, Natalie, awor si? No, bo ta pega toch. Mi no sa dikon. No. Ja, la, la cai completamente afó, sí. Sí, mi no sa dikon e ta pega. Pero um, laga mi purba ku sigui e conversacion ku um, Aldino ku ku um, Luigi. Um, mas interesante, lo cual ku mi a escucha awe nochi tambe, mi tin ku bisa sinceramente, so mi escucha cosnan manera ku um, Puki tambe a trece dilanti ku e no ta asina ku nos ta bai bira parti di um, Hulanda, ta kon e kos ta? Nos ta bira, no bira parti di Hulanda, pero bira igual, igual ku Hulanda. Esei ta algo, mi a mira un hende tambe remarká ku ta kon e kos ta, paso nos ta tende semper bira municipio ku ta bira parti di Hulanda i awor boso ta bisa ku ta bira igual ku Hulanda. Bo, uh, Luigi, no bo por splika esei den mes palabra? Sí, bo ta bira igual ku Hulanda den sentido ku e derechonan ku ta vigente na Hulanda, pa e hulandes europeo ta vigente pa abo tambe na Kòrsou. Esei ta e igualdat. Anto e igualdat ei bo no por hañ'é nun otro manera ku no ta zòrg pa e konstitushon hulandes pa kuminsá tambe ta konta pa bo i di mes tambe e konstitushon di Oropa. Esei ta loke hende mester komprondé. Di mes pa bo bira Hulanda, e konstitushon hulandes mester ta vigente pa bo. Anto kon e konstitushon hulandes por ta vigente pa bo? Por ehèmpel dor di ta un munisipio hulandes. P'esei nos ta bisa, bo no ta kai bou di Hulanda den e sentido ku bo ta súbdito. ku bo ta ménos ku e hulandes europeo. Anto mi ta kere e ideanan ta e problema kisas ku na Kòrsou pa hende por komprondé pasobra nos ta kana ainda ku e persepshon òf laga mi bis'é gewoon e kompleho ku e hulandes ta aki anto nos t'ei. Ya? Pero ki ta pasa? Pa esta bo kita e percepcion ei ku e hulandes ta aki, anto ami t'ei, mi mester hinka mi mes den un ramo igual ku e hulandes europeo. Anto p'esei tuma lugá. E mesun leinan ku ta vigente pa e hulandes europeo mester ta vigente pa mi tambe. Ta p'esei loke Puti a splika, por ehèmpel, e último entrevista ku nos tabatin djaluna ei, nunka di bo bida, por ehèmpel, e komersiantenan hulandes europeo ku ta na Kòrsou, ku ta kere ku nan por wheel and deal na Kòrsou manera nan ta haña ta bon, no por hasi esei mas na Kòrsou den momento ku e mesun leinan na Hulanda Oropeo ta vigente pa nos tambe akinan na Kòrsou. Pasobra esei ta un realidat, netamente hopi di nan a bin Kòrsou pasobra kisas e aktividatnan ku nan tabata hasiendo na Hulanda nan no por a keda hasié estando na Hulanda. P'esei ta aki nan por bin Kòrsou keda sin paga belasting pasobra na nan pais na Hulanda Europeo ei hamas di bo bida por ehèmpel nan por a hinka den nan kabes di ta hasi negoshi pero keda sin paga belasting. Dor ku nan sa ku na Kòrsou por ehèmpel e sistema no ta optimal òf e leinan ku tin ku rigi e sistema no ta igual na Kòrsou manera e ta na Hulanda, anto e reinan por hasi òf permití nan mes di hasi e loke ku nan ta hasiendo. Pero n'e momento ku e leinan ku ta vigente na Hulanda Europeo ta vigente na Kòrsou tambe, anto esei ta enserá ku nos ta bira igual Hulanda. Ke men di ora ei, e komersiante hulandes europeo ei ta otro kaminda e mester bai pa sigui hasi su chanchuyes. E no por hasié ni na Kòrsou ni na Hulanda europeo for di unda el a bini. Anto esei ta loke nos ke men di ku e igual ku Hulanda, pasobra e konstitushonnan ta igual, ta vigente pa nos i pa nan, pa nan i pa nos. Ok. Laga mi purba tòg na bai na Otty. Sí, Natalie, mi ta spera hoor si e ta Mi ta e e spera. verbinding ta ok. Mi ta spera. Ban Sí, Natalie, purba. manera mi tabata konta bo. Dus mi ta bini di un famia, un mama ku a nase na Kòrsou, tata ku a nase na Aruba. Dus mi ta tin dos kas, dos dak, laga nos bisa, kurason na Kòrsou, kurason na Aruba. Ounke mi mama ku mi tata tur dos ta biba na Kòrsou. Pero semper e amor kaminda pa tur e dos islanan. Dus algun aña atras m'a bai Aruba i nan a hasi mi opleiding, mi estudio polisial, mbo nivo kuater. Terminá mi estudio, m'a traha mi kariera kompleto na Aruba den e departamento di Algemene Recherche Dienst. Pero semper e kurason a keda bati tòg pa Kòrsou. Aña pasá m'a disidí tuma e challenge pa bin Kòrsou bèk pa bin aportá dus na mi pais natal kaminda ku m'a nase. Na momento ku m'a yega tabata tin hopi sorpresa sí, pasobra mi no a bin kai den lokual ku mi a ferwagt òf lokual ku mi a pensa lo mi bin haña. Dikon mi ta bisa esei Natalie? Pasobra mirando e status ku tur e dos paisnan tin, Aruba outónomo den Reino, Kòrsou outónomo den Reino, ora ku m'a yega m'a bisa pero warda, Tin un kos ku no ta bon akinan, pasobra enan tin otro outonomia i akinan nan ta bisa tin un outonomia, pero ki outonomia akinan ta? Pasobra akinan tur man ta mará, nada no por wòrdu hasi. Dus ta ki outonomia Kòrsou tin eigenlik? Antes e ku tambe ku mi tambe a kuminsá verdiep mi mes mas bien den e parti polítika i tambe historianan di polítikonan pa mi por tambe por sa mas kiko ta pasando. I biniendo bek e ora Akinan na Kòrsou mi ta trahando awor aki den sektor polisial i den e sektor ei tambe mi ta mirando hopi kos ku no ta bayendo mas. Ai no. Ai lastimamente. Wow. Sí. Net ora kos ta bira kayente. Sí. Lastimamente. Kos no ku ta tin magi pasa. Sí, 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 sí. Mi kier a puntra un kos. No Puki, bo por fia Otniel, paso boso ta huntu segun ami, bo por fia Otniel. Para mi. Mi ta tendendo. Sí, no, el a kai completamente. Otniel ta huntu ku bo, bo fiele bo beeld, alsjeblieft. Sí, Natalie. Playback. Aha. Yeah, wat Natalie a kai. E programa kuminsá bira un tiki hot, mi ta kere. Ah, kuasi bira hot, Toti. Nta nada, sigui papia, pa e pueblo tende bo. Sí, korekto. Manera mi tabata splika Natalie awor, Aha. ora ku mi a yega Kòrsou, ku mi a mira dus e outonomia ku Kòrsou tin, ya segun ami outonomia disfrasá, e outonomia ku Aruba tin, hopi mas vrijheid. Mi a kuminsá puntra mi mes, den kiko nos komo yu Kòrsou ta keriendo? Bo komprendé ke mi a sita un pregunta ku tabata bini serka mi tur e promé simannan ku mi ta tene na Kòrsou, den kiko nos yu Kòrsounan eigenlik ta keriendo? Biniendo bèk e ori, bèk na Partido Komun, mi a bisa ora ku mi a tende ideologia i ku mi a bai hasi mi òndersuk, mi a bisa no, t'esaki ta lokual Kòrsou mester. Dikon? Hopi hende ta bisa, no, Boneiru kiko Boneiru esaya. Pero nos no ke lokual Boneiru tin. Nos ke algu miyon, antinami ke yega. Si bo kompará Kòrsou ku Aruba ora ki ke outonomo outonomo den Reino, anto Kòrsou ku Boneiru den gemeente, nos ta bai pa e miyon. Antinami ke pa tur hende ku ta bezig skuchando e programa realisá nan mes. Buska informashon i wak kiko nos ta para p'e di bèrdat. I si tin pregunta, nos ta hopi miembronan riba e lista ku por kontestá bosan preguntanan. Natalie, bo ta bai puntra mi algo. Te kiko bo kier puntra mi? Sí, mi ta kier a puntra bo kon abo awor ku tin esperensia di traha na Aruba, awor bo ta traha na Kòrsou i awor boso tin e plan i di ke bira munisipio, no? E kuerpo polisial, kon bo ta kere ku esei lo bai benefisiá òf kiko e lo bai hasi pa e kuerpo di hustisia si Kòrsou bira munisipio, ya komo ku abo tin e e diferencianan di traha pa Aruba, Kòrsou i despues awor aki laga nos bisa komo parti di Hulanda. Kon bo ta mira esei? Wel Natalie, nan mi bisa bo asina aki, pa un grupito kisas lo bay kai den mal tera, pero pa e komunidat kompleto i e grupo grandi lo e ta un adelanto sigur sigur hopi grandi pa nan. Dikon mi ta bisa? Pasobra esei ta den tur aspekto, e ta trata aspekto di Konosementu dus ku ta opleidingnan, e ta trata aspekto di e sekundaire voorwaardennan i tambe aspekto den e área ku bo ta trahando awor aki. Tur e tres aspektonan ta áreanan ku siguramente awor aki na Kòrsou tin ku wòrdu drechá. Si mi kompará un simpel trabou na Aruba, anto mi mi wak kon nan ta hasiendo na Kòrsou awor aki, den e situashon ku nos ta, e ta un tristesa, Natalie. Ami ta bisa asina ki awor ki e no ta konta pa polis so, pero mi ta kere den tur e otro sektornan di ambtenarij, hendenan ta trahando awor ki pasobra nan tin simplemente amor pa e trabou, pasobra bo no por bisa nada otro mas. Anto na momento ku kisas e amor ei kaba, Bo ta ben yabu ke kosnan ta bai robes yori. Pasobra ora ki ta kon pe amor bo ta trahando, pasobra bo no ta trahando pa nada otro mas, pasobra uniko kos ku bo ta yando dagelijks ta skopa danki. Kon e kuerpo polisial eigenlijk ta funshoná i aki na Kòrsou den diferensia ku esun di Aruba ku bo a eksperensiá? Ok, laga mi bisa bo asina ki, men di lokual ta reglá ta completamente diferente. Si mi por bisa con e ta na Aruba, e ta hopi organisa. Esey ta pa di prome. Oportunidadnan ta igual. Esey ta di dos. Y fuera di esey, e e area cu bo ta aña bo ta traha den dje, dus e e e grupo cu bo ta aña bo traha den dje, ta hopi mas diversa compara cu akinanan. Mi no por bisa muchu di Kòrsou pasobra mi tin apenas un aña trahando kinanan, pero e tiki ku moa den un aña tin hopi kos pa nos bai traha riba dje. Esei si mi por bisa. Ok, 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 ok. Dus uh, Otniel, abo ta habrí pa um, un kuerpo ku lo tin ku eigenlijk restablesé su mes riba e prinsipionan hulandes. Esei ta impliká tambe ku ta bini mas regla i ta bini mas, uh, laga nos bisa, um, beleid ku ta mas strak. Abo ta abrí p'esei? E ta, el a pega atrobe? El a pega atrobe, no? Oh, jammer. Sí, el a pega. Ok. Laga nos bai den e recta eigenlijk fin. I por tin un futuro den e kuerpo. No, ba kai, ba kai afó. Natalie mes tambe kai afó, mi ta mira aki. Sí. Ok, bo san si ta volg mi? Ba kaya afó un ratu. Ba kaya afó un ratu. E pregunta ku Natalie tabata tin, mi ta kere ta bon pa bo splika esei. El a bisa ku bo por spera ku n'e momento ku e kuerpo di Kòrsou, di polis, kuminsá traha konforme laga nos bisa e leinan ku ta vigente na Hulanda, ku bo por spera ku kosnan ta bai muchu mas strak anto ku por tin muchu mas tantu regla. Anto si bo por biba ku esei. Mi no a sigui bo, Luigi, pasobra mi ta kere ku e hendenan ta bezig atrobe ku nan show, pero no ta nada, un beki nos ta fix asin. Sí, ma, ma si e mesun pregunta ku bo hasia, kisas e ta bon pa bo ripitié, paso ta parse ku e no a skucha mi. Sí, bo, bo, si bo a puntr'é ta bon, e por kontestá mi. Sí. Dòti, bo ta tende nos? Sí, mi ta bek. Boso a skucha mi? Sí. Ok, sí. Ok, manera mi ta bisa Natalie. Sí. Bon. Mi ta kere, ami sigur ku si ta un di esnan ku ta abrí pa e parti di beleid i mi ta kere ku mayoria kolega tambe lo ta abrí pa ku esei. Dikon mi ta bisa? Pasobra esei ta krea oportunidatnan igual pa tur persona i e amor i e smak pa e trabou lo bira aun mas grandi i e interes pa por sigui yuda e komunidat i traha den e ramo ei lo bira aun mas grandi. Ok, ok. Bo ta kere ku laga nos bisa kasonan lo wòrdu solushoná i ménos kriminalidat, e kosnan lo bira un tiki mas ordená, bo ta kere? Mi no ta critica, laga mi pone tambe mesora mi ta gradecido na nos cuerpo, na tur esfuerzonan cu nan ta haci, cu e limitacion cu nan tin na, ya, na tur locual cu nan tin, hasta na, na, na auto o na, na, na uniform, tur cos nan ta limita den dje, dus mi ta gradecido na nan, cu nan, locual cu nan ta haci actualmente, pero solamente mi ke puntra cu si bo ta kere cu lo bini un mehoransa den e situacion di e cuerpo, pa e cuerpo mes. Natalie, Korekto. Manera mi a bisa bo ora, mi tambe ta kere ku lo bin un kambio grandi. Dikon? Pasobra birando gemeente, mi ta kere nos lo upgrade tantu na estudio, material i mi ta kere manera mi a bisa bo e secundaire voorwaardennan. Pero no esei so, Natalie. Ki ta pasa ora bo ta den un kuerpo ku bo ta wòrdu bon tratá, bo ta wòrdu balorá? Kosnan lo kana hopi diferente. Lo baña bo ku kisas ménos ziektemelding, lo baña bo ku ménos hende nan ta bisa dal doi palu, etcetera, etcetera. I mi ta kere yori nos lo yega hopi mas leu. Pero algu ku mi ta mira òf ku mi ta analisá ku lo tin ku bai traha duru riba dje ta e parti preventivo. Dikon? Pasobra na momento ku e parti preventivo ta bon bou di garda, bo no mester di e parti represivo teoricamente pa e pa bai atende un caso te pa bai handle un caso. Paso si bo parti preventiv ta op peil, nos lo biba den un Kòrsou sigur sigur. Ok, masha masha danki. Luis, na nos a kore yega na un ora. Anto mi ta hopi gradecido, eigenlijk contento di por a ser conocí cu dos miembro mas di Partido Comun. Anto kisas no, nan lo tin cu bini bek den un setting mas amplio, caminda cada un por bai papia mas amplio riba e, e locual cu nan ta um, mas um, traha den dje diariamente Sí, y nan locual cu nan terreno, lo sali. sí, Sí. nan terreno, sí. Que men Ja. de caso di Aldino, sigur e terreno social, Ja, anto es de un caso di gigante. Otniel e terreno hudicial, Tambe. manera bosnan mes por wak, abo tambe por wak, ta hendenan comun y curiente, ya, que men di no ta hende for di otro planeta, ta integrantenan di netamente Partido Comun cu ta un partido pa e pueblo completo, ya. Nos no ta partido pa un grupito, nos ta partido pa henter e pueblo fer riba te abou, esey ta e realidad. Luigi, um, a noti notifica awe, for di siman Sí. pasá mi a kuminsá nota, sí, pero awe tambe ta, um, e ta hopi remarkabel, tin hopi pregunta. Lo mi ke hasi un. un sugerencia pa despues di programa pa nos por analisa e preguntanan y si si por otro siman nos ban para ketu na e preguntanan pasobra mi ta kere ku ta hopi um, importante pa kontestá, no? Pasobra ta hopi pregunta tin y mi ta kere ku e preguntanan tambe bo no por pasa gewoon zomaar riba nan kontestá den No. un minuut. Pasobra No. nan, mi ta mira pregunta tokante belasting, hopi hende tòg ta keda puntra kon bo ta bai logr'é, kon bo ta bai hasié. Um, hopi hende tambe ta puntra um, e situashon ku si Hulanda ke nos um, um, bira parti di nan. Tur eseinan, manera ku um, bo tin ku pidi Hulanda permit pa bo pidi pa pa um, bira Fábula, um, parti fábula. di Ma, ma, Hulanda. mas, Dus mi ta tin keda hopi splike, kos. mi ta keda ripití así, aunke e fábulanan ei ta biba nan bida, Derecho di autodeterminacion no ta cuestion di permit of fabor, please duna mi, please. No, no ta asina ta bay. Anto mi ta kere door cu no a informa e pueblo, sigur nos mandatarionan of esnan cu ta purba di manipula sigur e coriente contra di comun, no ta informando e pueblo debidamente ku bo derecho di outodeterminashon ta un derecho sagrado ku ta surpasá esta e konstitushon hulandes. No ta kuestion ku politik Den Haag ke òf no ke, ta kuestion ku nan tin ku duna Nos na mesa ta negoshá e kontenido di e relashon. Einan ta kaminda kada be ku nan trese Boneiru mi ta splika ku Boneiru no tabata tin e kontenido. Einan ta kaminda e kontenido di relashon ku Boneiru i Hulanda bai robes pasobra Boneiru a formulá su kontenido malu. Esei ta e realidat. Pero Boneiru a bai referendum, toch? Si, sigur, Nanje. Nan a bai referendum, nan a pidi pa asosiá ku Hulanda, p'esei awor aki tambe nan ta kai bou di e konstitushon hulandes. Pero e kontenido di e laso no ta e kontenido optimal. E kontenido optimal tabata ta, meskos ku e parlamentonan di Stasia a aserká mi tres luna pasá nan di ku mi homber si nos tabata sa di e kontenido aki anto rei dies aña pasá nos lo a negoshá kompletamente un otro kontenido. Ya, anto esei tambe ta den e kaso di Boneiru. Si Ramoncito Booi òf señor Booi òf e diputadonan na e momento ei a bai na mesa di negosiashon ku Hulanda ku e kontenido aki ku komun tin di bira un UPG, bai pa un status UPG, anto no keda LGO, anto bisa simplemente mi ta bai amen p'e simpel hecho ku boso ta hinka mi bou di konstitushon hulandes, awor aki Boneiru lo tabata kisas den un situashon mas mihó di loke e ta awor aki. Anto ta esei ta e diferensia den kontenido. Anto ta esei ta loke Otniel tambe a splika awor ei. Kòrsou i Aruba ta dos ta outónomo, outónomo den Reino. Pero e outonomia di Aruba ta un outonomia mucho mas amplio ke outonomia di Kòrsou òf di Sint Maarten. Pasobra ki ta pasa den momento ku a negoshá e kontenido di outonomia dies aña na Kòrsou, dies aña pasá na Kòrsou, tabata kompletamente un otro kontenido ku Aruba a negosh'é 35 aña pasá. Enton ta meskos tambe ta bai p'e laso ku Hulanda. Hulanda ta duna bo e laso ei, pero ta bai pa e kontenido. Anto ta einanan ta kaminda Boneiru no tabata tin e kontenido korekto. Enton ta esei ta loke Ami si, komun si tin pa loke ta trata e kontenido korekto ei. Anto mi ta kere kisas e bonerianonan na e momento ei mester a laga nan mes wòrdu informá muchu mas mihó dor di deskundigen riba áreanan di derecho europeo, Europees recht, bestuursrecht, staatsrecht, ya, e deskundigennan ei ku komun si tin òf ta basa su mes riba nan konosementu di e materia i eksperensia. Mi persona tambe ku a studia e materia aki pa mas ku dos aña ampliamente i intensivamente. Ta esei, ta esei ta e realidat. Mi mes kier a atendé un pregunta ku a wòrdu hasi den dia Anto mi ta kontest'é awor aki pasobra mi a mi a primintí e persona ku mi ta bai kontestá su pregunta. Tabata personal over di kiko ta e posishon di komun pa loke ku ta trata rafineria. M'a bisa, anto komun a bin ta bisa na diferente okashon, komun ta pará habrí pa tur aktividat ekonómiko ku ta krea kupo di trabou. Pues esei ta ampliamente formulá, pasobra e bounan bo por komprondé rafineria i mas, pero tur kos ta dependé netamente di e aktualidat i e realidat den kua nos ta awor aki. Anto ta p'esei mes mi ta bisa, pa si nos gobièrnu no por yega na un operador pa e rafineria pa ekis motibu, kisas dor di e desaroyonan mundial pa loke ta trata e sektor petrokímiko òf petrolero òf paso simplemente e pakete no ta atraktivo mas pa nun operador ku no ta solamente Bullenbaai anto sobrá no, nos ta bisa ku e trahadónan ei, nos propio yunan di Kòrsou ku ta sintá na kas sin trabou òf ku ta wardando un dia ku e rafineria por bin kla pero e keda sin bin kla, nos no por laga nan na kas sintá sin trabou, sin entrada, sin pan riba mesa. Anto p'esei nos ta bisa nos ta pará habrí pa tur otro aktividat banda di rafineria tambe ku ta krea kupo di trabou. Pasobra al fin i al kabo loke ta importante pa e persona ei ta ku e tin pan riba mesa, e tin perspektiva pa trabou i pa ku futuro di su yunan i nan futuro generashon. Ta esei ta loke ku nos ta bai ber. Mi ta spera ku mi a splika tòg un bia mas hopi klaro kiko ta e posishon di Partido Komun pa loke ku ta trata e rafineria. P'esei den nos programa di gobernashon bo ta mira nunka minda nos ta bai basha kos abou ku tipo di kosnan asina, pasobra nos ta un partido netamente ku ta traha ku e realidat di situashon i di sirkunstansianan den kua pais ta netamente na e momento aki tambe. Mi ta spera m'a kontestá asei, anto ku mucho gusto si bo ke i bo ta dispuesto nos por dediká un seshon netamente kompletamente pa Kontestá tur e preguntanan ei ku kisas bo tin bahaña òf bo kuminsá nota nan kaba, anto nos por, ami por kontestá nan pa bo ampliamente den un seshon kualke dia asina awor aki di un ora na morgen. Pero Ri, mi ta warda e invitashon ei di mes ku mun ta brin semper pa splika e pueblo. Mi ta kere lo ta hopi bon si nos pasa dor di nan, pasobra mi ta kere kon ku bai bini ta nos ta pidi tambe pa hendenan interkambiá ku nos dor di hasi pregunta i duna remarke, dus lo ta un realse tambe na e hendenan ku ta sigui nos si nos pasa riba nan den un programa kaminda ku nan por haña splikashon mas ekstenso di lokual ku nan ta puntra p'e. Pasobra mi ta haña ku si un hende ta puntra ta pasobra e ke wòrdu mihó informá. Sirbidó, tur ora sirbidó, ami t'ei pa sirbi, p'esei tambe hopi hende no ta komprendé kiko nifiká un minister. P'esei ora bo bai iglesia tambe nan ta bisa bo e hòmber dilanti ta un minister, ta un sirbidó e ta. Ya, anto hopi hende no ta comprende cu minister ke men pa bin pa sirbi e pueblo, no pa e pueblo sirbi abo, pero pa abo sirbié. Ke men di pesey tambe ami ta un sirbidor pa mi duna e pueblo tur informacion cu e ta pidi p'e of ke tin mester p'e caba di forma su opinion y su posicion, anto pa mi concientis'é tambe dicon nos ta para, por ehempel, E loke ku nos ta para p'e aki, Kòrsou un munisipio hulandes nobo ku status di IBB. No a keda mi nada otro di gradisí Luigi, abo, Puki, Aldino, Otniel, e team di Komun ku a bini awe den entrevista ku mi ta bisa ta hopi bon ku boso a bini ku e dal e stap aki, ku bini ku e inisiativa aki di trese Boso miembronan tiki tiki sniki den publisidat pa asina públiko por sera konosí ku nan i sa kiko ta nan background, sa kiko nan ta para p'e i sa unda tambe nan ta bai. Masha masha danki ku boso tabata ta huntu ku nos. Danki um, pa informá e komunidat riba boso plannan, riba boso ideanan, riba loke um, i kon boso ke logra boso propósitonan, pasobra asina bo ta haña mas hende ta komprondé Partido Komun. Masha, masha, masha danki. Um, Luigi, mi ta duna bo espacio pa gradisí i rond af. Despues Aldino tin mag di yama tambe um, gradisí Puki i Otniel. Puki no ta hasié largu, bon? Bon, um, uh, danki uh, atrobe pa recibí mi den bosnan programa. Nos ta keda den e lucha, nos ta keda riba e campaña inteligente di informacion y di concientisacion a pesar di uh, Kualke intento di oponentenan, pasobra aki nan nos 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 al fin al kabo nos tur ta yu di Kòrsou, pero den polítika na Kòrsou ta ta manera nos no por komprondé esei, pero en todo kaso apesar di kontratiempo òf aktonan, atakenan di kualke oponente nos ta keda di focus riba e kaminda ku komun a bin ta hiba pa seis luna largo anto ta e riba esei nos lo keda te diesnuebe di mart 2021 ku Dios kier. Danki pa e oportunidat un bia mas den bo programa. Di nada. Um, Puki? Sí, um, mi kier a bisa esaki ku um, mi no ta rabia, pero mi ta mas mi ta papia mas conciso riba e kosnan, pasobra ta, ta kos serio e kosnan kita. Anto sa si pa Tur otro politiconan sa cu riba e pida isla aki di 444 vierkante meter of kilometer, sorry, cu nos tur conoce otro y nos ta oponentenan politico, nos no ta enemigo y no laga pa politica ta haci tanto cos que la haci manera den pasado y tur eseinan. Nos ban biba conjuntamente. Ban pasa un dushi december huntu. Nos por trece nos puntonan dilanti. No ta costa bosan nada di respeta otro su cos. Esey ta un basis di un, un um, democracia. Y manera comun ta haciendo, e ta trece su punto di bista, e ta splica su cos, pero e no ta splica di otronan. Pasobra tin un realidad te ainda otronan no a demostra um, transparencia manera nos a haci el. Pero in ieder geval, um, danki pa scucha tur hende y Natalie, bon programa. Bo mesa pa bien, sigue asina y no laga hende kibra bo. Never give up. Danki, Puki. Nos ta bai pa Aldino. Sí, uh, Natalie, mi ta hopi contento di por tabata mi tambe un servidor den bo programa, un programa ku mi kier sa ku awor aki ta e hype den tur programa na live riba riba tur streaming i Right. social media. Anto no es pa, pa ta popular so, pero pa ta e pa ta e objetivo, conciso, anto real y y no sirbiendo gruponan di interes y nada, anto tampoco tin den eseinan, anto net loke nos tambe ta para p'e ban p'e e parti ei, nos tin cu bay dilanti cu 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 nos pueblo, nos tin cu siña tambe cu manera Puki a bisa awor ei, e cos no ta personal. E kos ta algu ku nos ta diferensiá di ideologia i asta a rumbo ku nos ke mira nos pais, pero mi ke sa nos tur tin den nos ku nos ke pa e pais aki bira realmente un pais glorioso, glorifiká Korekto, masha den masha Karibe danki kinan. Aldino i te próksimo bia. Mi ta spera. Sigur sigur. Sí. Uh, Sí, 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 Otniel, sigur. abo tambe tin mag despedí di nos audiencia awe. Sí, danki Natalie, danki na abo pa e oportunidat pa ta den bo programa. A la bes mi ke desea abo i tur bo siguidónan un felis dianan di fiesta i Danki. keda pendiente di mas di ami. Asina ku aña bòltu mi ta kere lo ta hopi bon ami ku e otro meneer kolega di nos den partido Gregory Gonzalez kual ta forma e bloke di hustisia lo bai tei mi ta kere pronto serka basan den transkurso di januari pa sigui informa e komunidat mas bien kiko ta e tur lokualnan ku nos tin pa e parti di hustisia pasobra no ta kuerpo polisial so ta kai bou di e parti ei. Dus mi ta Korekto. kere keda pendiente, bo siguidornan tambe keda pendiente. Verder felis dianan di fiesta, tur kos bon pa bo. Te despues Yori. Masha masha danki y un danki na boso tur tambe cu a bini cerca nos awe di Partido Comun. Danki y te proximo biaha. Asina tabata ta Partido Comun cu a bini awe nan cuater no, normal ta Luigi of Puki so ta bini, awe nan a bini cu dos otro miembro di partido cual ami a aprecia masha hopi mes pasobra asina bo ta laga e comunidad tambe ser reconoci cu mas di bo miembresia y sa tambe pakico nan ta para pe, sa pakico nan ta vocifera pasobra asina so bo por logra convence bo votadonan pa vota. pa bo. Danki pa sigui nos un bia mas. Mi a mira ku bosnan a kontribuí masha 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 bon mes den boso den e commentsnan, hasiendo pregunta i dunando remarkenan. Ami a komprometé mi mes pa skibi e preguntanan pasobra mi ta haña ku ta hopi bon ku boso ta partisipá, dus bosan preguntanan mester wòrdu tambe kontestá. Dus mi ta bai m'a komprometé mi mes ku mi ta bai pasa dor di nan i mi ta skibi e preguntanan pa asina duna Luigi espasio pa kontestá mas konsiso i presis riba kada pregunta ku a wòrdu hasí awe pasobra ta mira ku boso tin hopi gana di sa mas di kiko nan ta papia di dje. Danki un biaha mas y keda pendiente paso Javier cu ami ta subi un bes aki bek pa nos por aclara un ke otro di e situacion cu ta pasando cu e asunto di Facebook aki, hackmento, basha hende abao cu tur eseynan. Keda pendiente nos ta bin bek aki un par di minuut. Bye bye.